Sakumɔ bi. Agoo, ee. Akɛlɛ ba ya, akɛlɛ ba ye. Yoo, Ablade abii, miikpee nyɛ kɛba Maŋfɛɛ TV, miiba nyɛ do omanye. Mi Naa Odi Adenku klɛŋklɛŋ mɔ nɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ tamɔ bɔ ni nyɛ fɛɛ nyɛle, Naa Ga-Dangme mli nɔŋŋ wɔhiɛ, wɔ TV Africa adafitswaa nitsumɔ ewulu lɛ. Ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔfɛɛ wɔle akɛ shi be eshɛ ni akɛ nifeemɔ baaba nɔ. Shi moŋ esa akɛ be kɛ nɛɛ wɔkɛ wɔbii nɛɛ anyɛ asanegbaa koni amɛkɛɛ wɔ nyɛsɛɛ otsi lɛ bɔ ni amɛna nifeemɔ fɛɛ ha. Kɛ taflatsɛ mɔ ko ni eyaba ni ena mli lɛ, no bɛ sane mli ni ajie lɛ kɛya shia. Eji mɔbɔ sane, nɔ ni wɔkɛɔ ji akɛ bɔɔ mɔdɛŋ ni onyɛ ofɔ oshiki lɛ, eha mɔ ni osumɔɔ, koni akɛ clear ni sane lɛ ya ni eya. Shi akɛ Naa Atsɔ yɛ biɛ, Naa Atsɔ yɛ Teshie yɛ biɛ, wɔsumɔɔ akɛ mawie pii, esa ni manyɛ ni mikɛ lɛ ana sanegbaa, koni lɛ hu egba mli bɔ ni ena nifeemɔ fɛɛ ha. Nyɛmi yoo Naa Atsɔ, te oyɔɔ tɛŋŋ? Ofainɛ jogbaŋŋ. Yoo, ŋmɛnɛ mɛni ji gbɛkpamɔ ni sane wɔkpa yɛ odɛŋ? Okay, ŋmɛnɛ wɔmiitao adesa. Ni wɔ fɛɛ wɔle akɛ blema adesa tamɔ ji nɔ ni wɔtsɛmɛi kɛkɛɔ wɔ sane, amɛkɛwoɔ wɔ ŋaa. Hewɔ gbɛkɛ nɛɛ miiba Teshie maŋbii kɛ Ga-Dangme bii fɛɛ akɛ amɛwo amɛsɛɛ shi, amɛkwɛ mi yɛ TV Africa. Be mli ni mata adesa ni miwo lɛ gbɛi akɛ Hiɛkɔɔ Ehiii. Shi kɛ okwɛ bɔ ni aje nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ shishi lɛ, okase nibii yɛ kusumfeemɔ mli loo bo diɛŋtsɛ okɛtoɔ jeŋ shi nɔ naa ko lɛɛlɛŋ kɛ akɛɛ obɔade nifeemɔ lɛ, ehi ni esa akɛ wɔnyɛɔ oblayei kɛ oblayei ni baa wɔnyɛ wɔkaseɔ obɔade nifeemɔ lɛ. Mikase nii babaoo. Agidon Event kɛ TV Africa amɛha mihe gbɛ agbo diɛŋtsɛ. Amɛha ni minyɛ mikase nii mikɛfata mibrabɔ he. Yeah. Ojeŋ shi nɛ? Yeah. Mikɛfata mijeŋ shi nɛ. Yoo, shidaa kpele ji nɔ. Shi Ablade abii, minine eshɛ Naa Kɔɔle nɔ ni edamɔ shi yɛ Osu najiaŋ. Lɛ hu mikɛ lɛ baana sanegbaa. Nyɛmi yoo, te oyɔɔ tɛŋŋ? Ofainɛ jogbaŋŋ. Be kɛ nɛɛ fɛɛ ona miishɛɛ ni oŋmɔ. Mina akɛ shi ona hemɔkɛyeli akɛ shi nifeemɔ nɛɛ lɛ, bɔ fɛɛ bɔ ni eji eha, kɛ klante loo kpɛlɛ okpa yɛ Osu. Kɛɛmɔ mi nɔ. Nakai nɔŋŋ. Though nakai shi nɛɛ, mi eshi diɛŋtsɛ. Miyɛ hemɔkɛyeli akɛ kunimyeli lɛ baafee Osu maŋbii fɛɛ wɔnɔ. Hewɔ mi eshi waa diɛŋtsɛ. Shi ekomɛi ajajeɔ bo ni mabi akɛ efeɔ miishɛɛ sane aha bo loo aloo efeɔ mlifu haa bo kɛji ajaje bo? Yoo. Efeee mlifu ehaaa mi at all. Ehaa ni mishɔɔ he. Agbɛnɛ minyɛ mina mitɔmɔi ni mifee yɛ stage lɛ nɔ, ni mikɛkaseɔ nii yɛ mli. Agbɛnɛ next time kɛji minyɛ miba stage agbɛnɛ, mifeɔ akɛ nɔ ni mifee bɔ ni eho lɛ, misaa mi-repeat nakai dɔŋŋ. So ŋmɛnɛ ji mɛni ji sane ni wɔkpa gbɛ yɛ odɛŋ? Yoo, ŋmɛnɛ wɔmiibote blema mli, akɛ adesa tamɔ. Wɔma wɔbata adesa, adesa shɔte shɔte. Ayɛ settings pii ni akɛtaa adesa. Hewɔ nyɛbɔa mɔdɛŋ nyɛkwɛa, koni wɔ fɛɛ hu wɔkase nii kɛjɛ mli. Shidaa kpele ji nɔ. Yoo, mikɛ Naa Bɔle ni jɛ Nungua baana sanegbaa. Naa Bɔle, te oyɔɔ tɛŋŋ? Ofainɛ jɔɔmɔ yɛ jogbaŋŋ. Miikpee bo kɛmiiba Maŋfɛɛ TV. Ofainɛ jɔɔmɔ. Yoo, efeɔ mi akɛ shi obɔ mɔdɛŋ yɛ gbɛi pii anɔ ni star performance ona pii kɛ okwɛ tɛŋŋ aloo jeee nakai? Four. Mɛɛ ba lɛ nakai aloo kɛ okwɛ tɛŋŋ ona lɛ? Ofainɛ jɔɔmɔ kɛ mɔ, mimɔbɔ. Miwala naa, mimɔdɛŋbɔɔ, ofainɛ jɔɔmɔ. Oji miishɛɛ sane ha bo. Ofainɛ. Ŋmɛnɛ mɛni ji gbɛ ni sane wɔkpa yɛ odɛŋ? Ofainɛ ŋmɛnɛ miita adesa, matee blema, bɔ ni ataa adesa kɛ nikasemɔ ni yɔɔ mli, nɔ ni esa ni wɔfee kɛ nɔ ni esaaa ni wɔfee, bɔ ni afee ni wɔjɛlɛmɛi shihilɛ ahi aha wɔ. Hewɔ nɛkɛ nifeemɔ ni akɛba nyɛgbɛ nɔ nɛɛ, eji nɔ ko ni okase nii yɛ ojeŋ shi nɛ? Ofainɛ, mikase nii waa diɛŋtsɛ. Eko tamɔ mɛni? Tamɔ ŋmɛnɛ nɔ ni wɔbaafee nɛɛ. 'Cause mi, no mli lɛ, mina lɛ akɛ adesa tamɔ jeee nɔ ko ni ehe hiaa, shi mina akɛ etamɔ adesa wolo ni wɔkaneɔ, ehe hiaa. Hɛɛ, etamɔ school yaa nɔ, 'cause jeee nɔ fɛɛ nɔ ni abaatsɔɔ wɔ yɛ school. Wɔkɛɛ lɛ wɔbaakase nɔ ko yɛ shia. Ni nɛkɛ nibii nɛɛ wɔyemɛi kɛ hiimɛi, amɛnɔ amɛdɛŋ wɔbaanyɛ wɔkase yɛ. Hewɔ enɛ ha ni mina akɛ jeee nɔ fɛɛ nɔ ni baajɔ akane wolo dani obaana, shi nibii komɛi ni esa ni onyɛ obi onukpai koni atsɔɔ bo. Hewɔ no ji ŋmɛnɛ sane ni wɔkpa gbɛ yɛ odɛŋ. Ofainɛ. Shi masumɔ ni owo oblahii kɛ oblayei bii aŋaa. Okay, bɛ makpa nyɛ fai koni Kɛji eba lɛ akɛ akɛ nɔ ko ewo odɛŋ akɛ otsu lɛ, kɛɛ akɛ, ni mɛnɛ bɔ mɔdɛŋ fe mi aloo ekolɛ mɛnɛ le fe mi aloo mile fe mɛnɛ hewɔ ekɛbaawo ohe. Beni ole ni obaanyɛ ofee lɛ, feemɔ lɛ nakai. Kɛ ole akɛ ekolɛ mɛnɛ baanyɛ bo po aloo ekolɛ ebɔ mɔdɛŋ fe bo po lɛ, miamɔ ohiɛ akɛ kɛlɛ akatswa. Miamɔ ohiɛ akɛ bo obaafee bɔ ni kɛ ofee ta, kojolɔi aloo mɛi ni kɛ nakai nitsumɔ wo odɛŋ, amɛbaanyɛ amɛna emli akɛ oo, nii ni wɔkɛwo edɛŋ aloo nɔ ni wɔkɛɛ efee lɛ, enyɛ ebɔ mɔdɛŋ efee. Shi kɛɛ akɛ mɛnɛ kɛ mi tswa hewɔ mabɔ mɔdɛŋ ni mahu ehe. Kɛ efee nakai lɛ, oha ni eye onɔ kunim first thing. Hewɔ makpa amɛ fai ni kɛ nɔ ko ni akɛwo amɛdɛŋ aloo nɔ ko ni sa ni amɛfee, amɛmia amɛhiɛ ni amɛkɛ amɛhewalɛ kɛ amɛjie amɛtsui mli fɛɛ kɛfee. Shidaa kpele ji onɔ. Fine boy. Yoo, Ablade abii, kɛ nyɛbaakwɛ mɛi wa, gbekɛ nuu fioo ni no ji akɛ kusum mli nibii ni afeɔ nɛɛ, gbekɛ nɛɛ jie gbɛ tsiɔ, ni efeɔ jogbaŋŋ, kɛ nyɛ fɛɛ nyɛbaayɔse. Te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Atsɛɔ mi Richard Nii Oko Ankrah. Nɛgbɛ ojɛ? Mijɛ Prampram. No, obaa support Naa Adu aloo jeee nakai? Nakai. Shi nakai shi beni ajoɔ nii ni ofata mli lɛ, tamɔ mɔ ko ni wɔye nɔ nɔ ko, mɛni hewɔ ni etsɔɔ yɛ, mɛni hewɔ ni eba lɛ nakai? Mɛni hewɔ? Nɔ fɛɛ nɔ, baakaseɔ ni aleɔ. Tsɔɔ yɛ. Nɔ fɛɛ nɔ, akaseɔ ni aleɔ, hewɔ eba nakai. Akaseɔ ni aleɔ naa. Ofainɛ. Ni mɔ ko tsɔɔ bo. Ofainɛ. Ni afee wɔŋ nii loo kusum nibii yɛ Prampram, okɛ ewɔ, no fɛɛ eko naa. Ofainɛ, daabi, wɔkwɛɔ kɛkɛ. Nyɛkwɛɔ. Ji nɔ ni okɛ ofeemɔ mli ofeɔ lɛ jogbaŋŋ. Ofainɛ. Hewɔ mɛni ji nɔ ni obaakɛɛ Ga-Dangme bii fɛɛ? Oo, mi makɛɛ amɛ akɛ abɔ mɔdɛŋ. Nɔ fɛɛ nɔ ko aya lɛ. Yoo. Nakai. Oyiwaladɔŋŋ. Yoo, Ablade abii, mikɛ minyɛmi nuu ko baana sane, wɔna akɛ oblahii anifeemɔ nɛɛ titri mɛi shwɛɔ nɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ, amɛsaamɔ, amɛatade wo mli, amɛnifeemɔ, wiemɔ bɔ ni atsɔɔ ni akɛ mɔ wieɔ kɛ nii fɛɛ, fɛɛ mɛi shwɛɔ nɔ, ebɔ mɔdɛŋ akɛ shi etɛjiɔ ni etsɔɔ mɔ jogbaŋŋ ni kɛji eba lɛ akɛ akɛɛ bo akɛ enɔ obɔ mɔdɛŋ, efee mlifu eha, ejaakɛ atsɔɔ bo ni ole. No hewɔ Gamɛi baakɛɛ akɛ kɛ ena ale. Ɛhɛɛ, kɛ ajaje bo lɛ, na emli shi, omli akafu, ejaakɛ ebaawa bo yɛ gbɛ ko nɔ. Minyɛmi nuu, miibi manye ko. Ofainɛ manye aba. Kɛ mina bo pɛ miye shi, ejaakɛ shi, taflatsɛ, mɔ ko ni kɛ etsɔɔ mɔ ni enaaa tsui. Shi bɔ fɛɛ bɔ ni eji lɛ, obɔ eshi eha amɛ. Ni hegbɛ fɛɛ hegbɛ ni yɔɔ mɔ nɔ, obɔ eshi ni otsɔse amɛ ni otsɔɔ amɛ. Ni ebaafee anunyam nɔ ko aha bo wɔsɛɛ. Ŋmɛnɛ ona eshɛ nɔ, aloo ole akɛ ŋmɛnɛ ofee lɛ fro shi wɔsɛɛ kɔŋ yɛ ni obaakɔ. Kɛ ofee kpakpa mli ni obaakɔ. Hewɔ Yehowa diɛŋtsɛ aye aba bo ni efata ohe ni eha bo ŋwɛi nilee kɛ shɔŋŋ ninamɔ. Ni onyɛ okɛtsɔɔ amɛ nii jogbaŋŋ ni miishɛɛ kɛ gbɛgbelemɔ kɛ jɔɔmɔ afee Ga-Dangme fɛɛ. Ni wɔsɛɛ atsi ogbɛi ata kpakpa. Shidaa kpele ji onɔ. Miikpee bo kɛ Mamfɛɛ TV. Ofainɛ ogbɛi? Ofainɛ atsɛɔ mi Nii Adote June Wulu. Mɛni hewɔ akɛ June Wulu lɛ wo mli? O nickname lo aloo akɛwo bo? Ofainɛ gbɛi ni ŋmaa ni. Ofainɛ. Mɛni hewɔ ni akɛwo? Ofainɛ, mipapa tsɛɔ mi, mɛni kɛ ena mi, mipapa kɛɛ kɛ ena mi, miishɛɛ. Ni efeɔ lɛ akɛ kɛ ena mi, ena ejo tule ko. Ɛhɛɛ, hewɔ, no hewɔ ni ekɛ nakai gbɛi gbe migbɛi yɛ. Ni ona akɛ eshwako, ejaakɛ ana yɔɔ nifeemɔ mli. Sɛɛnamɔ babaoo yɔɔ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ nakai. Masumɔ ni okɛɛ mi nɔ ko yɛ nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ fɛɛ mli. Kɛjɛ be ni aje shishi kɛbashi bianɛ, mɛni ji nɔ ni oyɔse? Oh, ofainɛ, nɔ ni wɔfeɔ naa. Nɔ ni pɛ ni mitaoɔ makɛɛ Ga-Dangme bii fɛɛ akɛ shi mɔ fɛɛ mɔ anu mli shishi. Tɔtɔmɔ lɛ yɛ mɔ fɛɛ mɔ he. Ekolɛ ŋmɛnɛ abaajie mɔ ko yɛ mli ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ mɔ ko nuuu shishi, ŋmɛnɛ mɔ ko baanu shishi. Nɔ ni pɛ ni mitaoɔ makɛɛ gbekɛbii lɛ akɛ, mɔ ko yɛ ni ebaanyɛ eye klɛŋklɛŋ gbɛ. Ni mɔ ko hu yɛ ni lɛ ji first person ni abaanyɛ ajie lɛ yɛ mli. Shi nii ni aba, akɛ bo eba platform nɔ, tamɔ akɛ bo eba maŋ fɛɛ na bo. Je lɛ mli fɛɛ kwɛ bo. Because be tɛŋŋ wɔyaa Facebook hu live. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ na nɔ ni obaanyɛ ofee. Hewɔ kɛ o use nɛkɛ platform nɛɛ, wɔsɛɛ he fɛɛ he ni obaaya, kɛ onyɛ otsi ta akɛ oo, mifee Naa Ga-Dangme 2021 nɛɛ, ni mɔ na, because of bo hewɔ mɔ ko baanyɛ ehe bo yɛ nitsumɔ mli. Ejaakɛ lɛ akɛ ekɛ bo tsu nii lɛ, obaanyɛ owie oha enitsumɔ. Hewɔ nɔ ni wɔfeɔ, eji good cause ni esa ni maŋ fɛɛ kɛ amɛhe awo mli. Wɔbɛ owo oblahii fɛɛ aŋaa kɛ oblayei abii akɛ jeee mɛi ni yi shiɔ nɛkɛ akã nɛɛ shi fɛɛ afee Ga-Dangme bii kɛ oblahii kɛ oblayei fɛɛ akɛ amɛkase nii. Ofainɛ. Wɔsɔle ni gbɛ baagbele yɛ. Ofainɛ. So, ale nɔ bi akɛ ona naagbai komɛi ni kɛ okwɛ ona akɛ nɛkɛ naagba nɛɛ kɛ mikwɛ naa yɛ kulɛ makɛɛ nifeemɔ nɛɛ ŋmɛɛ loo mamɔ mli kɛyashi be ni abaagbe naa. Ofainɛ, nɔ fɛɛ nɔ feemɔ lɛ ayɛ disadvantage kɛ advantage. Kɛ obaakwɛ mɛi komɛi anifeemɔ, obaanyɛ nɔ ko akɛ shi nii nɛɛ ofeee eko dɔŋŋ. Because kɛ maye odase lɛ, obaana akɛ sometimes anyɛɛɛ akpa nɛkɛ, kɛkɛ mɔ ko baanyɛ attack bo. Ɛhɛɛ, mikaiɔ be ko ni akpa nɛkɛ mɔ ko attack mi. Shi fɛɛ sɛɛ, wɔmiitao Ga-Dangme lɛ, wɔyɛ Ga-Dangme lɛ he suɔmɔ, no hewɔ ni wɔfeɔ wolo lolo, aloo mi tuuntu lɛ, no hewɔ ni mikɛ mihe wo mli jogbaŋŋ. Shi kɛ okɛbaadi nɔ ni mɛi wieɔ, kɛ nɔ ni, attitude ni gbekɛbii yei komɛi po haa bo lɛ, bo diɛŋtsɛ obaana akɛ shi, ta tsɔ lɛ tɛŋŋ. Jeee nɔ ko ni. Tamɔ ŋmɛnɛ Hɔɔ nɛɛ ni eshɛ nɛɛ, gbɔmɔ adesa kɛ ena bo baafee tamɔ nɔ ni eleee bo kwraa. Shi kɛ eshɛ he saamɔ be kɛ nibii ko fɛɛ lɛ, lɛ ona akɛ nɔ shi kɛ eshɛ. Agoo, akɛlɛ bai, akɛlɛ bai. Hewɔ nakai shi ina akɛ nitsumɔ ni. Hewɔ no lɛ nakai nɔŋŋ ni eyɔɔ lɛ. Ɛhɛɛ. Oyɛ mɛi ashi ni obaada? Okay, klɛŋklɛŋ kɛ mada shi lɛ, mada mitsɛ ni fɔ mi ni atsɛɔ lɛ Nana Mante Etsɔŋ Esɛɛ. Ɛhɛɛ, mada lɛ shi kɛ mimami ni fɔ mi, atsɛɔ lɛ Sarah Abotsi Bɔkɔ. Kɛ miwekumɛi fɛɛ, Ga-Dangme bii fɛɛ, maŋ ni jɛ mli fɛɛ, miitao makɛɛ Ga-Dangme bii akɛ shi sɛɛnamɔ yɛ mihe. Hewɔ ni sɛɛnamɔ yɛ mihe lɛ, amɛ fɛɛ amɛtsabaa koni amɛwa Nii Adote June Wulu. Ejaakɛ miyɛ nɔ ko kpakpa ni mikɛbaawa Ga-Dangme lɛ kɛ maŋ, wɔmaŋ Ghana ni ji wɔmaŋ jaku Ghana fɛɛ. Hewɔ amɛ diɛŋtsɛ amɛtsa yaa. Koni mɛi hu ni miikwɛ mi, jeee ni miifee advert miha he. Mɛi ni hu miikwɛ mi yɛ ablotsiri kɛ nibii lɛ, amɛ fɛɛ amɛba, ni amɛbawa mi, maŋ fɛɛ TV. Amɛ fɛɛ amɛbawa mi, ɛhɛɛ, koni nɔ fɛɛ nɔ eye emuu. Ejaakɛ kɛ agbe naa nɛkɛ, wɔbɛ ko ja wɔsɛɛ afi. Ni mi ni mikpɔ, mi hu Nyɔŋmɔ duromɔ naa, mibɔ mɔdɛŋ ni miyawie ni nɔ ko ni afee yɛ TV lɛ nɔ, ni ji EBN Fashion Empire, mi ji mɔ ni miwie nii. Hewɔ ni miwie nii, nɔ ni mitaoɔ ni mafee ji, ayɛ oblayei bii kɛ oblahii abii, ni amɛmiitao ni amɛkase nitsumɔ, ni ekolɛ walɔ bɛ. Hewɔ ni walɔ bɛ, ni miwie nii lɛ pɛ, esa ni nɔ ni ba ni mikɛwie nii lɛ, esa ni ma impact ewo mɔ ko hu mli, koni wɔsɛɛ kɛ mibɛ, akɛɛ akɛ shi oo, owula nɛɛ ni fee nɔ ni ji nɔ ni mitaoɔ ni mafee. Hewɔ kɛ Ga-Dangme bii baawa mi lɛ, mada Nyɔŋmɔ shi, koni mi hu wɔsɛɛ kɛ mibɛ, manyɛ ma train mɔ ko, koni mɔ ko hu ebatsa nitsumɔ ni mikɛwaa Ga-Dangme lɛ nɔ. No ji nɔ ni mitaoɔ mawie, ofainɛ. Yehowa diɛŋtsɛ ajɔɔ bo ni efata ohe. Ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ. Yoo, toibolɔi, no ji akɛ mikɛ wɔnyɛmi Weku baana sɛɛ, kɛ okwɛ, mibɛ ko naa kɛ eje gbɛ sɛɛ, mbo, ni shi ni edamɔ kɛ akɛba akɛ nuu ni oye. Ona akɛ shi efee klalo jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Minyɛmi yoo, omanye ko. Omanye aba oo. Ofainɛ ogbɛi? Atsɛɔ mi Nana Tetteh-King. Odamɔ. Mimli ni daa shi ŋɛ Kloma. Nyaa. Kɛɛmɔ mi nɔ. Oo, gbɔkwɛ nɔ, akɛɛ wɔ ŋɛ Anazia sɛɛ. Wɔle akɛ Anazia ji nɔ ko ni blematsɛmɛi apee. Shi wɔ ni wɔba nɔ, piɔ nɔ, wɔkɛ lɛ ji wɔ ni amɛpee wɔ nɔ ko. Lɔ gbɔkwɛ nya shi nɔ, wɔŋɛ wɔ blema mɛi eko kaiɛ. Ni kpa nyɛ pɛ kɛ he shi ba. Nɔ ko nyɛmayi mi naa ŋɛ competition nɔ mli. Ja, nyɛŋɛ vote kɛ mi ha. Kɛ nyɛwa we mi oo, ebi emu yɛ. Lɔ kpa nyɛ pɛ ni nyɛkɛ nyɛ phone nɔmɛi, ni nyɛ dial *711*51#. Mati mi ekoŋŋ, *711*51#. Ni omahiɛ, omana biɛ mɛi srɔto srɔtoi. So choose ni naŋma Nana Tetteh-King lɛ, ni ovote ha mi. Imi ji number 7. Ni he ika kunim yɛ mapɛ wɔtsɛ pɛ wa nɔ. Nyɛtsum kaa. Yao, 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 yao. Yoo, toibolɔi, wɔkɛ nyɛmi yoo Naa Dum baana sane gba ni edamɔ prampram naa. Nyɛmi yoo, te oyɔɔ tɛŋŋ? Ofainɛ duromɔ ee. Ŋmɛnɛ mɛni ji gbɛ ni sa ni wɔkpa yɔɔ? Gbɛkɛ naashi nɛɛ, akɛɛ wɔbaata adesa, kɛ okwɛ wɔ Ga-Dangme lɛ, ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ akpa adesa tamɔ. Shi yɛ gbɛjianɔtoo naa, akɛɛ gbɛkɛ nɛɛ wɔta adesa. Shi kɛ oba wɔ Gbugbla maŋ mli lɛ, ni sɛɛ otsi lɛ, mikɛɛ nyɛ akɛ wɔfeɔ dipo. Ni wɔyaa shimi hu yɛ jɛi, ni wɔ ashimi lɛ kɛ adesa tamɔ nyiɛ. Hewɔ gbɛkɛ nɛɛ, mata nyɛ ashimi adesa. Okay. No, mɛni ji nikasemɔ ni yɔɔ? Adesa tamɔ fɛɛ shishi ji akɛ, nyɛmɛi kɛ tsɛmɛi, amɛna tsɔsemɔ kpakpa kɛha amɛbii. Ni moŋ hu lɛ, jeee nyɛ pɛ ni tsɔseɔ bi, tsɛ hu nyɛ tsɔseɔ bi. Akɛ je lɛ mli ni wɔyɔɔ, nine kome lɛ mɔɔ ŋmo. Ni mɔ kome fɔ, shi jeee mɔ kome lɔ. Hewɔ adesa tamɔ sɛɛ, nikasemɔ ni yɔɔ sɛɛ pɛ ji akɛ fɔlɔi kɛ amɛbii ana tsɔsemɔ kpakpa. Ejaakɛ Gamɛi buɔ abɛ ko akɛ, bi ni baaje shishi lɛ, atsinɔ titri kulɛ naa kɛŋmɔɔ lɛ. Hewɔ fɔlɔi kɛ amɛbii ana je shishi lɛ, bɔ ni afee ni amɛkagba gbɛ ni esaaa nɔ. Shidaa kpele ji. Oyiwaladɔŋŋ. Ebɛ sa ni obi ko ni afɔ shi kɛha. Ofainɛ, ena shɛ bo ya kan shɛ mi ewa. Akɛ shɔ otsi enyɔ pɛ bɛ wɔkɛ nifeemɔ fɛɛ ba naagbee. Hewɔ miikpa mɛi fɛɛ fai, mɛi ni yɔɔ Prampram, kɛ mɛi ni kwɛɔ mi, ni nifeemɔ saa amɛhiɛ fɛɛ akɛ amɛfɔ̃ shika amɛha mi yɛ yibɔ nɛɛ nɔ, *711*51#, *711*51#. Amɛyiwaladɔŋŋ. Shidaa kpele jɛ nɔ. Yoo, Ablade abii, mikɛ mitsɛmɛi kɛ nyɛkwɛ mibɛku kɛ minejuu nɔ, nyɛ hii kantinka yɛ abɛku kɛ ejuu nɔ, amɛjɛ La ni amɛbapia Naa Atswei kɛha nifeemɔ nɛɛ. Amɛkɛɛ amɛsumɔɔ ni amɛbaakɛɛ wɔ nɔ ko yɛ nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ fɛɛ mli. Mitsɛ, mibi manye ko. Manye abla wɔ fɛɛ. Ofainɛ, jiemɔ shishi oha mi, ogbɛi. Ofainɛ, atsɛɔ mi Sowah Tetteh, mijɛ La. Ni tamɔ bɔ ni ayɔɔ, kɛ onu yɛ La Dade Kotopɔŋ, wɔgbɛi La gbɛi, eshishi pɛ ji akɛ, beni je fɛɛ baate shi lɛ, wɔte shi momo. Ejaakɛ wɔbo kokoko ni Lamɛi wɔhiɛ tsɔ. Oo, to akɛ, TV Africa bii ebɔ mɔdɛŋ waa akɛ Agidɔ kɛ maŋ fɛɛ TV. Amɛbɔ mɔdɛŋ waa akɛ shi amɛha ni nɛkɛ nɔ ko yaa nɔ ni anɔkwale, ejie Ga maŋ kusum kpo. Ni mibɔ biɛ ba, ni eha ni mikase nibii pii. Mile da akɛ Tema Gbese Adoma, amɛkɛɛ amɛkoto Okropɔŋ. Ni kɛ be ni minu nakai nii lɛ, edɔ mi waa akɛ mi atsɛɔ mi Sowah Tetteh Okropɔŋ. Ni amɛkɛɛ amɛkoto Okropɔŋ. Ŋɔɔ naa waa, mikase nii waa diɛŋtsɛ daa gbi kɛ gbi fɛɛ, mikaseɔ nɔ ko he ni mikɛyaa shia. Hewɔ mada mɔ fɛɛ mɔ kwraa ni ekɛ ehe wo mli, ni ŋmɛnɛ eha ajieɔ Gamɛi akusum kpo kɛtsɔɔ maŋ fɛɛ. Miitao makɛɛ amɛ fɛɛ akɛ shi amɛyiwaladɔŋŋ, hewɔ oyiwaladɔŋŋ, mimaŋ. Shidaa kpele jɛ nɔ, mitsɛ. Mitsɛ, manye ko. Manye abla oo, minyɛ. Kɛɛmɔ mi ogbɛi. Bɛ mi migbɛi ji Nii Laryea Tsakle, ni mijɛ La. Tamɔ bɔ ni nyɛmi nuu lɛ wie kɛtsɔɔ nyɛ nakai. Akɛ obɔade kusum lɛ, egbooo kɔkɔɔkɔ hewɔ, TV Africa kɛ maŋ fɛɛ TV, nyɛbɔ mɔdɛŋ jogbaŋŋ akɛ daa Hɔɔ nɛɛ, nyɛbɔ mɔdɛŋ akɛ wɔ Lamɛi kɛ Gamɛi fɛɛ, wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ wɔnyɛ wɔkwɛ nɔ ko ni wɔkase nɔ ko kɛjɛ wɔkusum amli. Ni titri lɛ, akɛ wɔ oblahii abii kɛ oblayei abii ni miiba, be nibii pii eŋmɛɛ wɔ. Shi eŋɔɔ wɔnaa jogbaŋŋ akɛ shi nyɛbɔ mɔdɛŋ akɛ nyɛfee nɔ ko nɛɛ, bɔ ni afee ni oblahii abii kɛ oblayei abii lɛ ni ba, ni wɔkusum mli lɛ, ni amɛle lɛ, amɛkase nɔ ko, amɛnyɛ amɛkwɛ ni amɛkase nɔ ko yɛ mli, bɔ ni afee ni omanye jurɔ afee wɔ Gamɛi fɛɛ anɔ. Tswa ni omanye abla. Hiao, hiao, mitsɛ, oyiwaladɔŋŋ, nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, wɔkɛ nyɛmi yoo Naadu Maku, wɔkɛ nyɛmi yoo Maku baana sanegbaa. Auntie Maku, ojɛ fɛɛ? Ofainɛ, jogbaŋŋ. Gbɛkɛ nɛɛ yoo bo. Gbɛkɛ nɛɛ bidi ji do yɔɔ kɛha wɔ. Ofainɛ, gbɔkwɛ nɔ, mibaanyɛ azia. Nɛɛ nikasemɔ fuu ŋɛ mi sia kɛmaha audience gbɔkwɛ nɔ. Wɔkɛ be ni ajɛ nifeemɔ nɛɛ shia lɛ nɔ, ona miishɛɛ ni okase nibii komɛi. Ekwɛ pɛɛ. Oo, mikase nii fuu kɛjɛ other towns amli, ni komɛi naa pii ni wɔwa pewe, lɔ mikase nii fuu kɛjɛ. Hewɔ mɛni ji nɔ ko Ga-Dangme bii fɛɛ? Miŋɛ pɛ kpaa, kɛ gbɔkwɛ nɔ nikasemɔ sɔŋŋ ni kɛma amɛha mi. Lɔ ahɛne ko je nɔ kɛ be fɛɛ be ɔ, amɛda *711*51# ni avote kɛha Maku. Nyɛtsu. Yoo, bo oyiwaladɔŋŋ. Fine. Sakumɔ bi. Agoo. Akɛlɛ bai, akɛlɛ bai. Naa Ga-Dangme ba. Ŋkɛ akɛlɛ bai, akɛlɛ bai. Ekomefeemɔ eba. Yata, yata, mɛni feɔ bo? Mikɛɛ tsɔne edu mi. Mɔ ba nɔ bajie mi oo. Okɛɛ mɛni? Mikɛɛ obajie mi. Ada, yata lɛ nɔ ko. Be nɛɛ, miwekumɛi amɛbi eshɛ wɔ mi yɔɔ. Ao, kɛ ojie mi ekpee bo. Oyɔɔ, oyɔɔ bo. Oo. Ada, yata, oyɔɔ, oyɔɔ. Bo ekpee. Mile bɔ ni oyɔɔ ee. Oo, kɛ makpee bo, mikpee bo, bo kpee. Yoo, wa mafee nɛ bo mɔ. Mafee nɛ mi tsi oo. Ande. Ona nɔ gbɛ naa Ablade kɔɔde asha wɔ kɛ ni je nyɔnu wɔteɔ. Ee, ada, ada, ada. Isha bo. Sha mi, sha mi. Oyiwaladɔŋŋ. Ahaa. Kpaa. Edu kpaa tsɛ. Nɔ tsɔtsɔ ni obɔ ba ba kɛ tsɔ ni edu mi. Naa ni edu mi. Adajata mi le. Edu mi, mummy, edu mi. Adajata mi kpa bo fai le. Mba kpe bo. Ao, mi kpe bo, Adajata mi kpa bo fai le. Kpokpolo ni tsɔtsɔ ni abo. Adajata mi kpa bo fai. Ao, Adajata. Kpokpolo ba ye mla yɛ nɔ. Yoo. Ŋkɛ bo ya kooloo etɛ mɔ. Kɛ mikɛɛ gbɔmɔ eyi, makpe bo. Kɛ mikɛɛ gbɔmɔ eyi, maŋɔ eyi. Yoo, waya, waya. Mba kpe bo manyam. Ao, Adajata mi kpa bo fai. Tsɔ o gbele, ba wo. Ee, Adajata. Ŋkɛɛ, oshwie. Oo, mishwie mra. Ŋkɛɛ, kwɛ ojɛ mba ŋkɛ sane bɛ ba. Mɛni sane? Ŋkɛɛ ya yɛ ni yɔ she ku tsɔ eshi. Ni ŋkɛ sɔmɔ tsɔtsɔ ni yɛ jɛ. Ni jɛ ni du mi. Ao, ewo to fɛɛ tɛŋŋ. Ŋkɛɛ, ni na gbɔmɔ adesa. Ni bɛ ba jɛ mɛ tsɔtsɔ ni bɛ ba ma kɛ tsɔ ni edu mi lo. Lɛɛlɛŋ edu mi. Ni mi hu ni sɔŋŋ, ni tsɔ lɛ eko. Ada, ole. Ani gbɔmɔ yi, aloo gbɔmɔ yi? Okay, mɛni? Ani gbɔmɔ yi, aloo gbɔmɔ yi? Mɛni oreɔ nɛɛ? Ewɔ gbɔmɔ hi shi kulɛ, gbɔmɔ nɔ baafo ee. Ni ebaafo lala, ni ebaakɛɛ akɛ gbɔmɔ ehi. Anyɛmi, kpa nɔ ni oreɔ. Kpele. Makpele, ma. Ada, gbɔmɔ kɛ ni oreɔ. Kpele. Jeee, jeee, jeee. Kpa nɔ ni ofeɔ, mba kpe bo. Oni baafee bo mɔbɔ fe nɛkɛ. Ekolɛ kooloo ko mba. Ina kooloo ko. Sina. Ee, Honorable Jata. Ŋkɛɛ kpakplo. Sɛblele. Sɛntiɛ mɛnɛ. Ee, biɛ fɛɛ. Ŋkɛɛ. Ee, ni mɛɛ jatsu nyɛ nɛ? Jatsu. Ejo ko. Ŋkɛɛ ani kɔjɛ. Ah. Ŋkɛɛ ya yɛ ni yɔ she ku tsɔ eshi. Sɔmɔ tsɔtsɔ ni yɛ jɛ ni tsu mi tsɛ. Ee, bo nɛ. Ŋkɛɛ. Mɔ ni gbɔmɔ adesa ni tsɔtsɔ ni bɛ ba kpa kɛ tsɔ ni edu mi lo, naa lo edu mi. Ni sɔŋŋ. Ni mɔ lɛ. Ni ta mɔ bi bo. Ani gbɔmɔ yi, aloo gbɔmɔ yi? Gbɔmɔ ehi kome, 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 kome po nɛkɛ. Gbɔmɔ enyɛ fɔfɔnu nɛkɛ, ekɛfee milk. Nakai. Elo nɛɛ, ekɛfee tsitsinga. Nɔ ni gbeɔ mli fɛɛ ni esha tsui yɛ. Ekɛfee pizza. Atsɛɔ nɔ ko akɛ shashama. Shashama. Nɔ ko kwɛ. Ŋkɛɛ jeee gbɛ nɔ kpele manya, manya, manya. Kama biɛ lɛ nakai. Jeee no ya. Ŋkɛɛ kpe bo. Mba kpe bo. Manya, no, no, mi bo. Kapa mi fɔ, kpa fa magbo. Ina ko magbo ee. Ŋgbo. Mba kpe bo kɛ wɔtee wɔba shi kpɔ makpe bo. Oo, baba, ee, mi, ee. Wei, sami kooloo ko. Ee, ee. Wɔbaadamɔ mɔ shi, kɛ kooloo ko ba, kɛ wɔbaaya, kɛ kooloo ko ba, wɔya. Mikpa bo fai. Okpa mi fai. Okpa fa magbo. Okpa fa magbo. Igbo. Baby, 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 baby. Ŋgbɔ jɛ. Mijɛ shia. Ŋgbɔ ni awo yɔɔ. Ewɔ. Kɛ be sumɔ ni wɔtɔ ni awɔ kome tsɔ. Kɛ be ni nɔ wɔ ni wɔ mi shi. Ŋkɛɛ mi ashɛ. Damɔ mɔ shi. Ŋkɛɛ sane bɛ bɔ ni shi ni na kwa sama shi sɛɛ ma. Ŋkɛɛ ya yɛ ni yɔ she kooloo etsɔ. Ni ka sɔmɔ tsɔtsɔ ni yɛ ni. Ao. Ŋkɛɛ. No bo. Ikwɛ ŋgbo. Kɔ kwɛ bɛ. Kwɛ ŋgbo. Ya do akɔ nyɛ nakai. Gbo. Mami tɔ mɛ bi bɔ ni gbɔmɔ yi. Gbɔmɔ yi. Aa, minyɛŋ makɛɛ gbɔmɔ hi, aloo gbɔmɔ ehiii. Bianɛ otsɛmɛi amale folo. Ja ina be ni fɛɛ ni tsɔ ni edu bo. Dani mayɔɔ. Mani tsɔ wa ya, no ya na ko imbe. Ado, tsɔ ni eno nɔ ni. Owa ta jata, tsɔ ni bibioo ni. Ni tsɔ ni bibioo, oto ama bote mi lo. Ibo. Ona nɔ fɛɛ bibioo, eko ko bote mi tsɔ ni, eba mɔ bote. Ah. Aloo ko wani gbɔmɔ adesa bote. Ah. Wani tsɔ ni. Na bi mi eku. Ni papa te mami ko ni mayɔɔ sane, ko bote mi. Ko to ama bote mi e, mɔ enu. Kɛtee, mba kpe bo. obaana. No hewɔ nɛkɛ yɔɔ. No mli ebɛ nɛkɛ, no mli afi mi pampi. Gbɔmɔ, mi amɔ. Ei, nɔ ni kɛ mi wa fɛɛ nɛkɛ, obaakpe. Nɛkɛ nɔ yɛ yɔɔ. Gbɔmɔ baa o. Baby. Baby. Tsɛmɛi, nyɛmɛi, niimɛi, naamɛi, be nyɛna, nɛkɛ ji bɔ ni gbɔmɛi adesai komɛi yɔɔ, kɛ ofee amɛ ekpakpa, amɛkɛ esha daa bo shi. Nyɛtswa ni omanye aba. Mɛni ji gba ya naa shi, wɔshɛ yɛ mɔ ta. Ona tsu ni majɛ. Tsu fɛfɛo ni wɔji jɛmɛ wɔyaa. Eh? Mɛɛ tsu? Ŋshɔ ni bua shi nɛɛ. Mihiɛ nyɛsɛɛ kɛya. Otswa kɛ mɛi ko na shɔ. Jɛmɛ nɔ wɔyɔɔ. Jɛmɛ wɔjɛ wɔba. Bɔ ni okɛɛ, osane bi mɔ nɔ ko bɛ bɛ ohe kɛ wɔ ba. Akɛ nɔ otɔ amu kaka lɔ. Nɔ kɛ la hi shi. Otɔ amu ni kɛ gɔnti mɔ kɔ mi he wɔba. Ko wɔfee onibi mɔ wɔha bo. Wɔba bo te ko. Amɔ bi ye, yashia, ogu mɔtsɔ, yashia, ogu mɔtsɔ, yashia, kɔba nyɔ si yɛ wɔde, kɔnyɔ si lɛ yashia, ogu mɔtsɔ, yashia. Wɔde kɔnyɔ si lɛ yashia, ogu mɔtsɔ, yashia. Amɔ bi ye, yashia. Yɛ ni wɔshɛ lɛ nyɛ ba ko sɛ. Ni wɔsa tsɔ fɔ, oni na mi koni wɔya mi wolo. Ona. Amɔ bi ye yashia. Amɔ bi ye yashia. Ogu yashia. Amɔ bi ya kɛ mi wie ni nu. Nyɛkɛ mi akɛ ŋkaya, kɛ maya. Eku sɛɛ, amɛhe mi dɔŋŋ. Ni wɔsɛɛ tsɔ akɛ lolo lolo a. Enɛ mi be ka mana masi eko ha mi. Koni nyɛkɛ bɔ nyɛhu nyɛbla. Ni tia nyɛ. Didiɔ ko. Oh. Nyɛmana. Nyɔŋmɔ ko. Akatsɛ nɛkɛ. Nate Mɔŋkli. Kɛ enyɛmi Kwesi. Kwesi ji nyɔŋmɔ ko nɛ. Ebɛ zugbai kake, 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 kake. Eko nɛɛ kɛjɛ mli oo. Eka, ŋɔ ebɛ zugbai. Kwesi ya kɛjɛ mli. Kɛho eŋwɛ ko mɔ ya. Ejaakɛ Kwesi zugbai nɛɛ biɛ. Enyɛ we nɛkɛ ewetsɛ Mɔŋkli mahi si ŋɛ wiɛ mli. Ni eya kɛho eŋwɛ. Ni atsɛ nɛkɛ Kabu mɔ ya. Kabu hu zugbai bɛ mli eji oo. Eyasɔle Kwesi kɛfɔ eŋɔɔ. Ni ŋɛnɔ, ŋɛnɔ, ŋɛnɔ. Ni ade ya, ni alo gbeyei. Ni akɛ wenyumu ahe, nɛnɛ makunu mi akɔsɔ ma mɛ ho ma si. Emi na mi nyɛ si wɔ nɔ. Lɔ eji oo. Yɛ mɔ ko ba de Kwesi kɛ Kwesi. Kpa, fɔmɔ ese nyɛmi. Nɛ, oho Mɔŋkli mɔ ya we. Kwesi we nyɛmi kɛ nɔ mɔ nɔ bɛ zugbai, ni ni mu nyu ji nɔ. Ko obi nyɛ nɔ ma isi ŋɔ we mi lo. Ebi la ke ibi. Eyi, kɛ nyɛzɛ ni isane nɔ. Nyɛkase nɔ ko kɛ, ni nyɛkɛto nyɛhalɛ nyɛ, ni nyɛkɛ maŋ bɔ nyɛbla. Yoo. Mami. Amɛshi sɔŋ tsɔ. Wɔ bɔtsɛ wiemɔ nɔ yɛ ŋɔɔ. Amɛsumɔɔ nakai. Fɛɛ ni. Mata nyɛ adesa ko ŋmɛnɛ. Nyɛ adesa. Ekɔ fufeemɔ. Kɛ akɛɛ mɔ ko fee fu lɛ, aloo fulɔ, eji mɔ ko ni kɛ ehiɛ nii lɛ, ehaaa mɔ nɔ, aloo ehaaa enyɛmi eko, aloo mɔ ko ni ekusum woɔ eyi gbeyei. Mita nyɛ aloo mikata nyɛ? Bye. Ao, ɛnɛ. Niimɛi, Naamɛi, Kojo Nii, gbɔkwɛ nɛɛ mitaa nyɛ ama oo. Gbɔkwɛ nɔ, eji gbɔkwɛ ni akɛfɔ shika, wɔta nyɛ adesa ni wɔta nyɛ wɔmaŋ. Kɛ oba wɔgbla maŋ nɔ, wɔsɛɛ odipo, ni wɔsɛɛ ashimi. Wɔmaŋ ashimi oo, ekɛ adesa ta mli nɛɛ. Ni gbɔkwɛ nɔ, nyɛhi shi, ni mata nyɛ adesa, kɛ mita ta, nyɛkɔ nɔ ko kɛjɛ, kɛ miyase miba, mababi nyɛ, koni nyɛtsɔɔ. Ni be ka ni mibi, ni ele wɔsɛɛ sane jio. Ekɛ bɔ wɔ ni, kɛkɛ bɔ, eyajua, kɛkɛ kɛ shika eko to. Ligbi ko basu, ni nyɔŋ jɛ yoo, ni de lɛ kɛ yɛ yoo, tsɔ lɛ kan suɔ. Wɔnyɛ akpaji kan, wɔbe bi, no eŋmɛ gblɔ. Wɔnyɛ, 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 jamani, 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 jamani. Yeah. Mɔtu kpla, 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 ni nyɔŋ bahɛ bo, ni bawo kotoka, ni sɛɛ jua. Ena yoo pii, eyafo efeɔ. Ona yoo fɛɛ fɔ ko, kɛ futɔ nya. Ni batsɛ lɛ, ekɛɛ yɛ, onɛ nɔ ni ŋɛ. Bianɛ je na, mɔ mli ashia, kɛ du mɔ wɛ, nyɛba, bɛ nyɛle kɛ miyɔɔ, nyɛba, maka mi sa, shi mɔ wɛ, bɔ mɔdɛŋ akɛ okɛ shika ba. Ah, mikɛ bi lɛ ba, daa nɛɛ kɛ hiɛkɔɔ, hiɛkɔɔ sane sɔŋŋ, oh, nyɛkɛ sane ko nɛ. Aye jehaŋ, ema yawo lɛ hu. Ni aye jehaŋ. Kɔlɛ yawu kpotoo bi. Nɔ he je daa, kɛ kpotoo ya, kɛ aje kɔlɛ hiɔ, kɛ kɔlɛ na lɛ pɛ, kɛkɛ etsɛ lɛ, kɛ mɔ ta ba kwɛ mi shi, kɛkɛ ebiɔ mi, mɔ mi bɔ emu nɔ. Enɔ tsa nɔ hii, lɛ bibi kakeɔ. Kɛ kpotoo ya, kɛ aje kɔlɛ hiɔ, kɛ kɔlɛ na lɛ pɛ, etsɛ lɛ ja nɔ, ekpa mɔ ta ba kwɛ mi shi, ebi mi, mɔ mi bɔ emu nɔ. Kpotoo ya fi biɔ mi. Eyabi kɔlɛ biɔ mi. Je amami nɛ. Akɛ amami je kpo. Nɛ kpotoo nu enɔ. Emli fu ehe saminya. Kɛ nɛ ekɛ nɔ wɛ ntɛ. Nɛ esake fɔŋ. Jamani gbɛ nyɛ le jo. Kɛ na ablɔ wɔ yo ho ni ka ansa di. Ni Sunday ablɔwɔ su wa bridge lɛ nɔ kɛ nyɛbaye flɔ hɛŋ lɛ sugba. Flɔ kpɔtɔkpɔtɔ, flɔ tɔ. La yo tsɔ nya. Yoo. Tsɛ nyɛna. Kɛtɛ. Nyɛkpɔtɔ sake fã he. Tsabitɛ. Sɛɛ moŋ. Kolue. Ni esake tɛ fã he. Kolue ya lɔgɔ shi ni eba sɛɛ wiɔ eko hu. Ni eba ebana kpotoo. Nyɛbaye fɔ mi oo, wie kɛ mɔ ŋui, ebiɛ kake nyɛba maje. Ao, wie kɛ mɔ ŋui, ebiɛ wie oo, nyɛba maje. Ao, ebiɛ mɛ pɛ oo, ebiɛ maye. Nyɛba oo, wie. Sakumɔ bi. Agoo, ee. Akɛlɛ baye, akɛlɛ baye. Naa Ga-Dangme ba. Akɛlɛ.